sam sjeti. Još ćemo ga mi malo. Da. I visoki. Sad će Vele Guro bio kod preslik. Mislim to. To može i ovaj. Da, to. Mi smo vam donijeli tu kruha i mlijeka. Ja sad ću, trebate drva još. Ajde vi uzmite ovo vi stavite u kuću, a sad mi ključ od šupe. A sad je zima. Sam pazno uvijek. Može. Jesmo, unutra je voda. Aj baka, to ću vam ja unijeti. Možete vi.